Ya, zikomo kwambiri, funso labwino kwambiri. Ife a YONECO tikalandira uthenga pa nambala yathu ya helpline, choyamba timaona mtundu wa nkhaniwo. Nkhaniyo ikakhala kuti yofunika changu, mwachitsanzo anthu akupanga dongosolo kuti mwana apita akakwatisidwe kunthena, imeneyo simafunika kuchedwa. Ndiye sikuti ifeyo tichoka kuzomba nthawi yomweyo ndikubwera ya. Ifeyo tili ndi dongosolo limene timalankhula ndi apolisi amene ali kudera kuno, komanso timalankhula ndi mafumu, timalankhula ndi achipatala onse. Ndiye tikaona kuti nkhani yachitika kwa ma child protection worker, ikakhala kuti nkhani yachitika kunoko, timuimbira munthu amene ali kuno kuti apite kaya akatani, akafufuze nkhani ija. Akapeza kuti ndi choncho, timalumikizananso ndi apolisi kuti nkhani itani, iyende. Ndi mmene timachitira ndithu. Nthawi zina timabwera, komanso nthawi zina timangolumikizana ndi anthu amene ali kuti, ali kumene koko. Komanso timvetsesane kunena kuti pamene tikunena kuti muyimbe ku helpline, sitikunena kuti mafumu kapena anthu onse amene ali kuderako ndiye tisamawauze zikachitika ya. Zikachitika mmuzi mwe timachitira muja, tipitirize ndithu, tipite kwa mfumu. Koma tikaona kuti pena pake sizikukhala ngati zinthu sizikuyenda bwino, zikukhala ngati chilungamo chikufuna chibisike bwinobwino, ndiye mfulumirani muyimbe pachani, pa helpline. Ife tiyesesa ndithu kuti nkhaniyo itani, tiyisatire. Komanso tikakhala kuti tatuma kaya polisi kapena ena ake amene ali kuno kuti asatire, timakhaso ife tikuwafusafusa kuti zayenda bwanji, zayenda bwanji nkhani ija, kuti nkhani itani, iyende bwino. Ndi mmene.